Ithumwui leikashiya kala khayāshi khangayiya Senior Pastor Ojā Mathanna mathālāk eina introduce sāmihaira. Ma Delhi li aja hina kazāt kangahāda khare sāda lei, Vellore li khanishi ta, kala matailāk eina Shillong li khanishi sālaga zatda khaleina. Hithāda ram kazatli ringphālāk eina Tangkhulnaobingwui church leisā, chihānkhavai mi leisā, seihā sākhavai mi leikasā, saikora phaninglaga Vareshi khangasā hili lāngda ringphākhamei maleipapamana. Aya chonthang operation masāranglaga ojā kala Varpai rāda ishiwui pamkhavai chili rāda seihā rāsāsangmi, kala sinā lupā lanli ngachonmi, kala chimang maningla hospital pamda lei ojā Sang eina ishiwui missionary mayonmi anila rāda seihā rāsāmi. Aya chonthang ojā Luther Chamruila rāda shimli seihā sāngarum. Hithāda nathum saikora kala member saikoranala aya chonthang eina seihā sāmirākahai saikora theilaga ningshi kachangkhatda. Mei Varivarāwui mangāli ithum saikora hithāda ithum akha eina akha seihā sāmi khangarok, katommi khangarok hina mikumowui mirinli ringphā khangasā kala mathān khangasā, shitkasangwui pongli ngatar khangasā kaji hi ithum akha eina akhawui mirinli hi samphangda songzangkhuida khaleina. Tangkhul hiwui church li ojā kharena thānda zingkum kasāngkha ministry sāda, aja rāshungda church ministry mangā vālāk eina zatda khalei saikora theilaga Varivarāli ningshi kachangkhatda. Kala ali sāngarumda khalei mibing saikorala ningshi. Mataimeikapta member saikoranala katom theilāk eina katomda, Varivarāwui church hi kathāda haksangda, mathāmeida, kashungmeida zatpairakhala da seihā kasā eina ngasoda, yaokahomabingli kala church otram khangathābingli nathumna leishilāk eina zatkhangarum hi aman saklāka. Chiwui vang eina Varivarāna hokhui kahai mibingwui mirin chi chili kaholāka, khangatei maleiluimana. Aja zimiksho hithāda ojāna atam hi saklāk eina phaninga. Thāda pastor bingna pulpit chi kākhami kaji aman saklāka. Pailāk eina makhuipaimana, kala iwui khangachān tarākha leisālala, ojāna sāpai worship ngarumsāna da kahāng chili inala seihā sālaga ngahānkakāna. Aja hithāda ringphālāk eina atam hi chikākhami vang ningshilāk haira kho kaji hāngngai, kala i kala iwui shimkhurwui ningkashi mang maningla Shillong lila, aya iwui church member bingli, Shillong, aja Delhi li shitkasangabingli worship ngarumra, nathumnala seihā sāmilu da Tangkhul Baptist Church wui shitkasangabing Shillong li pamda khaleibing kachungkhadala ringkaphā salam milākda lei kho. Nathum saikorali ina seihā sālaga machuklaga arui ngathor matailāk eina khi tui matuiakha phānikhala da seihā sālaga machuklaga, ramsong kapai unglaga aya chonthangwui eina Tangkhul ngaleili shokda khalei saikora yanglaga, ili thāda ningli kachungkha phaninglaga, ning sāchuna chi kala maringphālāk chi. Thāda seihā sālala kathāda aja ithumwui Tangkhulwui miyur, Tangkhulwui ramli shokda khalei saikora phaninglaga, ithum maishi kachangkhat hairasai kaji kaphaning eina ngasoda, chapchatwui lai hi, Lamentation hi matuikhangaina. Chapchat lairik hili chapter 5 zangda lei. Hili khipāna kapilākkhala kaji hi mahāngmana. Kha thālala, Jeremiah eina chapchat lairik hi pākhayang atam tharan, Jeremiahna kakapi lairikna kaji hi scholar kachungkhana mayāya. Jeremiah hina khithāda kapikhala jilaga rāki kaji Israelwui mibingli Varivarana khi sāngasakngai kala kahāng manganāthu, Varivarawui shiyan chikan mamayonthu jihaoda, miyur kateibing rārāda lei kho, nathumli thangkha mathangkha tukhuilaga miwui rao sāra kaji hi marānping haikasā chi. Aja Lamentation hiva khikhala jilaga, wukkakhanangwui, chāra katāwui, scholar kaikhana hāngda funeral song da hoda. Kathi chizan wuki kajiwui funeral service wui laana chi, malung ringmeikap kaji, wukkhanangmeikap kaji laa sāda, shokkahai otshot chi kapai unglaga athum wuk malung ringna hao, wukkhanangna haoda, hithāda kathāda shokpairakhala kaji hi athumna phaningkhaungwui laana. Kala poem na da hānga. Chapchat hi mathālāk eina pākhayang atam tharan, ringkaphāwui laa mazangmana. Varivarali kathāda ithumli hithāhaokhala, chāra katāwui, wukkhanangwui, malung kharingwui laa kapihaida lei. Israelwui thotchanli pākhayang atam tharan, ithumna thei. Abrahamli Varivarana hokakhui atam tharan, Varivara hiva khak kashoka Varivara de. Chān ngazeklaga kazata Varivarana. Chimang maningla Abrahamli thanzat mamanlaga, Israelnaobing mayāsang mamanda Egyptli tākapam atam tharan, Varivarawui mangāli athumna Egyptli rao sākapam chi, athum ringkhanga khon kachap khon sāhaoda, Varivara a khalattana ha, ina Israelnaobing ina kapangkhui kahai mibingwui kachap khon chi sāhaira da Mosesla hokhuilaga, zingkum 40 lamhāngli kazat hi, akhon eina khararchan sālaga kazata. Hi sāphalungra, hi masāpaimana, sāpaiya kajiwui zatda khalei songza chi. Zat mamanlaga Canaanli vākazang atam tharan ringphālāk eina chili vāpam. Awungabingna thānda Jerusalem chi sākalaga Solomon sākaka atam tharan Varivara a khalattana ningyāng unglāk haoda, apam hi iwui ning kala iwui manglā leikhavai apamna. Apam hili chāra tāda ningthengda wukkhanangda seihā kasā atam tharan, ina ngahānkāmira da ngashit kahai chi Israelnaobingna malai kahai rāshok haoda. Aja ithumwui mirin Tangkhulli shokda khalei saikora hi, ithum church kāya, seihā sāya, laa sāya, youth camp sāda lei, meeting sāda lei, ngalāng chālāk eina ot sāda lei. Ithumna church activity sāda khalei kapai maningmada. Okathuili pheisā chungmeikapta spend sāda khalei hi, Vareshibingda pheisā spend sāda khalei kapai maningmada. Manglā huikhui khavai ithumna sāda khalei hi, ithum ngalāng chālāk eina ot sāsāda khalei de. Harry Blamires hoda akha leisāda. C.S. Lewis wui katamnao sāsāya, sānglāk kahaiya kala themlāk kahaiya mipā hina kahāng akha leida. Vareshiwui ot ngarut hakmeikap kaji chi khikhala jilaga manglā huikakhui mang maningmakho. Ning huikhui phalungra kaji hi Harry Blamires na kahāng akha leida. Ning huikhui phalungra, manglā huikhuilaga ning mahuikhuiakha arembanei kaji ana kahāngda. Pao kazata Paulnala ithumna Romans li pākhayang atam tharan, okathuili mangarumhaialu, okathui transform ngachei ngasak chiakha, renew your spirit machimada, renew your mind jida leida. Ning hi aja ithumwui ning hi mamashungakha Vareshi kasā mamashungpaimana. Pharāluishit kahai mi kayākha zangla matheimana. Kha ning hina mangacheila pharāluishit haira kaji hi aja Tangkhul ngaleili ringda khalei Vareshibing ithum saikora khipāna mapharāluishitmana jipaira khala, pharāluishit kahaiya, Varivarana hokhui kahaiya, Awo William Pettigrew na lāda kapangkhui kahaiya mibingwui mirin kharing kharak chi yanglaga, ithum kahui samphanglala ningva mahuikhuimeida kaji khangahān kasāna. Khiwuivangla jilaga mashun pamli mashun makhalei, chingri kahai pamli chingri kahai makhalei, Tangkhulna, association na, church na, zingkum hiyākha khokkha sākhavai seihā sārā kahai, Varivarana silence sākahai thāda kasai kapam kahai. Mashun pamli mashun makhalei, marānao, rameinao, kachamnao, vahungnaobingwui mashun hāngsang khavai apam makhalei Tangkhulnaobing. Varivara kathāda mangahānkāmithukhala kaji question sāda khalei. Israelnaobingwui atamlila Jerusalemli phuphayāda khalei kapai maningmana jida. Ngalāng kazar hāngkhavai maleimana. Passover atamli mi thingthing rālaga apam chili rākaziplaga leida khaleiya mibing kapai maningmana jida. Athumna phuphayāda khalei yao me sāthatlaga phuphayāda khalei ashee kongrui thāda longa jida. Kha Varivara silence sāhaoda. Nathumwui laa khon manganāngaimana. Nathumwui seihā kasā manganāngaimana. Khiwuivangla jilaga nathum khamor eina ili masotmiya da. Chithāda zatmamanlaga kachangchangda Babylonnaobingna rātukkhuilaga, chukchiphailaga Babylonli rāvāsāhaoda. Zingkum 7 Babylonli vāpamda. Athumwui ningli Varivarana kapangkhui kahai miyurbing hi mashokpaimana kaji leikasāda. Kha khiwuivang eina rāshokhao? Varivarana sālu kaji masāthu, Varivarana matuilu kaji mamatuithu, Varivarana ningkachāng chi khikhala kaji hi maphākhuithuda athumwui mirin chili vāpamhaoda. Psalm wui 137 li pākhayang atam tharan ithumna theida. Babylonwui kongpheili pamda ithumna chapa. Ithumli tukkakhuiyabingna masat nganaoda, cho, Zionwui laa sālu da hānglala, ithum kathāda Zionwui laa sāra kajida chi. Ithum laa masāpaimana. Jerusalem shong mai ngarei unglaga wukhananglāk eina, malung ringlāk eina, ya Varivara da Jerusalemli pamda leilaga, athumwui seihā kasā mangahānkā khamiya Varivara chi, Israelnaobingna Babylonli vāpamda, zingkum 70 vāpamlaga, kongphei ngalemli miwui rao sālaga kapamwui malung kharing wukkhanang sāra kathā, Jerusalem shong mai ngarei unglaga, ya Varivara, ithumli khakānmilu da kapo chi Varivarana sāmida. Laga Psalmwui 137 li pākhayang atam tharan, ya Varivara, nali malaihai iwui pāng thihaoranu da zangda leida. Kala ina nawui vang eina nali malaihaiakha iwui khamor malenala mamatuila, male chinala khamorli napsanhaoranu. Athumwui ning khangatei kala athumwui hāngkaphā chi Varivara ningyāng ungnā haoda. Babylonli pamda leilaga va ning khangatei, Jerusalemli ning khangatei chi akachanga makhaning thāhaoda. Aja ithumwui miyurbing ringda khalei saikora hi yanglaga, Israelnaobingna Babylonli pamda rao vāsā jida. Aja Tangkhulwui mirin ringda khalei saikora, iwui shimli pam, iwui lui vāzā, iwui yāmgui ina ringlaga, ikhattana chingri kahai makhalei, ikhattana kasai khamapam kapai mirin ringda khalei phaninglaga, ithum wukhanangnaya. Varivarali latungki kaji atam maningla miwui rao vāsā kahaiva chili, Varivara, ina mashun ot masāakha iwui pāng hi thihaoranu, ina tui mamatuipairanu kajiwui atam khangarai thāda aja ithumwui mirin ringda khalei saikora hi wukhanangmeikap jida. Malung ringmeikapa. 1993 li i Serampore College li iwui BD final year sāda leilaga, Synod of Serampore wui Theological College affiliate kasā India wui katonga chi convocation sāda chili, convocation chiwui speaker hi Japan wui eina Kosuke Koyama hoda. Nathum kaikha theira, kaikha matheilapai. Kosuke Koyama hi Asia li phaolāk kahaiya theologian akhana. Atam kasāngkha Thailand li missionary sāda water buffalo theology da ana akha sāshokta. Thailand li missionary sāsā Union Biblical Seminary New York li theology department li akhava sālaga kapamlaga a mawon sāthuihaira. Ana speaker rāsālaga ishiwui Chapel Hall li ana rāmatuida. Aruila i nganao chao eina phaninga. Khiwui vang eina Japan na okathui kakhane raireili rai mayuithu kaji ana khararchan hāngda. Atam chitharan i zingkum 15 kahaira sāya. Ithum Mount Fuji li yangkālaga zimikli khokharuma miyur sāda leikasāna, iva Vareshina jida, ava Vareshina, avāvala. Zingkum 15 kahaira sāya. Japan na rai chi sāmamān, sāmamānlaga ithumna yuihaora kajiva ningli lei. Mi kachungkhali sāmasatmihaowa, rekreka shanaobingli rape sāmiya. Ithumna khorumda khalei Varivara hi tui mashoklākmana, khak mashokmana, kasai kapamhaowa. Rai chi sāmamānlaga athum ningli yuihaora da phaninglaga, Pearl Harbor li, USA li, Hawaii li bomb vāthāhaoda. Atam chitharan England li Winston Churchill na Prime Minister sāsai. Henry Truman hoda ana USA wui President sāsāda. Hi mangahānkakā masāpaimarali, kathāhaosi khala da athumna machuklaga seihā sālaga, Nagasaki li akha, Hiroshima li akha da bomb chi vāhaisangda. Okathuiwui kakhane rairei chi chili kupsanghaoda. Kosuke Koyamana kahāng chi khikhala jilaga, atam chitharan USA na England na khorum kasāya Varivara chi, khak kashoka Varivarana, kathiya Varivara maningmana. Kha ishi Japan na khokharuma Varivara chiva, kharinga Varivara maningmana, khak makashoka Varivara, azak makatheiya Varivara chili khokharum chi, chiwui vang eina Japan na maikashi samkaphangna, rai mayuithu kaji chi chiwui vangna da awui theological response li ana chi kahāngda. Aja ithumwui Tangkhulnaobingwui mirin ringda khalei hi, khak kashoka Varivara chili khorumda leiakha, ithum kathiya Varivarali khokharum maningmada. Kharinga Varivarali khorumakha, Varivarana kahāng chi khikhala kaji hi, ithum chipa chi nganāthura. Varivarana sālu kaji masāakha, Varivarana matuilu kaji mamatuiakha, Varivarana nganā ngasakkhangai tui chi manganāakha, khak makashoka Varivara chili khokharum eina ngaraichai. Aja ima yur Tangkhulwui mirin kapai unglaga, mashun pamli mashun makhalei, chang. Thāda aja ithumwuili church li ithumwui mirin kharing kharak lapai ringda khalei mirin saikora hi Varivarāwui eina tāthuikahai thāda, tui matuisāra, kala ringsāra, kala ot sāsāda lei, kha thālala ithum Varivarāwui khon nganālaga sālākda leila, kharinga Varivarā china aja ithumli matuimida leila kaji mamalaipaimate. Aja hili Tangkhulnaobing Shillong li, Delhi li, kala Pune li, Mumbai li, kala Bangalore li, okathui thāda city kachungkhali Tangkhulnaobing zatda khalei, na khi ot sāda leikhala kaji matheimana. Kharinga Varivarāwui tui nganālaga ithum mirin ringkhavai sāsa. I khalattana sāda khalei hi khayonna da matheiakha, pheina karvālaga, morei kasā pāngna khamavālaga, morei sākahai saikora chi morei maningmana da piphup eina pamshapda leiakha, miwui lan ngaponlaga, miwui khali kashu ot sālaga, ngayā chingri eina pida leiakha, khak makashoka Varivarāli khokharum eina ngaraichai. Mai makāmara, kala ithumwui mirin mashungda maringpaimana. Chivang eina chapchatna kahāng chi chivang de. Ana hāngda khalei chi athang Bible pāmiwuina mathālāk eina ithumli pāshokhaira. Hithāda hāngda leide, Prohowui sākahai maningla khipāna sāshokshapkhala? Ithum khi sāshokshapkhala? Varivarāna sākahai kaphā lapai, kashi lapai, Varivarāna sāshokserda khaleina. Hili ithumna sākashap khikha maleimana. Moreiwui vang eina Varivarāna tandi miakha, Jeremiahna hāngda khalei pao Israelwui context eina kapi chiko. Israelnaobing nathum morei sāhaira. Moreiwui vang eina tandi miakha, ithumna khiwui vang eina hithāda ithum chothaokhala da complain sāngayila, hāngayila, mamashungmana. Nana morei kasā vangna tandi samkaphangna kaji Jeremiahna chi hāngkhamina. Chili pātāshungakha ara ithum kachichā khalatta kapai yangsa, kala ithum khalattana theisa. Let us examine ourselves da zangda leide. Ithum khalatta examine sāsa kajide. Kha, zingkum hirangkha Vareshi sālaga, iwui mirinli nawui mirinli marakhali examine makasā ngavāde. Iwui mirinli marakhali pastor ministry li zanglaga, i marakhali pastor na chi sālala, church li matui sālala, ayar kateokha kānshaolaga, ina matuida khalei, kala ina ringda khalei mirin hi mashunglākla kaji marakhali i examine kasāde. Marakhali ithumwui mirin ringda khalei thang kachida manglārinwui songza zatda khalei hili examine masāakha ithum matheipaimade. Chivang eina aja na khalattana, i khalattana ringda khalei, ithum khukti zangda seihā sālaga, Varivarāwui tui pālaga, ina ringda khalei mashunglākla? Varivarāwui mangāli i khalattana sāda khalei hi mashungkha mamashungkhala, Varivarāwui ningyāng khaung leikha maleikhala kaji hi, ithum khalattana chiwui examine masāakha, Vareshi mirinva mamataisangpaimade. Mamataisangpaimana. Mirin hi aja ithum chithāda ringki kajina. Chivang eina, kazingramli khalei Varivarāli wuklung kala pāng khangkāda seihā sāsa. Ithumna ngakaishida morei sākahai saikora Varivarā nana mapheomiranga kaji Israelnaobingna chithei chithei. Ina sākahai morei mapheomiranga Varivarā. Kaji hi ithumwui ningli chi leikha maleikhala? Vareshi huikhami samphanghaira kajiwui vang eina iwui morei aruila pheomiserhaira, i morei maphungluimana kaji maleimade. Mikumowui mirinwui songza zatda khalei saikora hiva, ithumwui mirin thangthang zatda khalei hi morei makan mamanlaga Varivarāwui lukhamashan chili seilaga Varivarāwui lukhamashan chili ithumna yangkālaga thang kachida kazatserde. Kha thālala Israelnaobingli Varivarāna kahāng chi, nathumwui morei mapheomiranga. Aruila mapheomiranga, chivang eina examine sālu khalattana, na yonkha mayonkhala kaji na khalatta theikhuilu kaji hi Varivarāna kahāngde chi. Ithumwui mirinli chi khamataiya kasāna. Atam akhali Hungaryawui mi akha, Andris Tamas hoda, 1945 li okathuiwui kakhane rairei atamli, Russia na ali tukhuilaga, 1945 li tukhuilaga, Moscow wui eina mile 200 katā apam chili, confinement kaho apam akhali, ali chili vāhaihaowa jide. Zingkum 50 lāngda jail li kahaide, phadopshimli. Khangachā khararchan sākhavai mila maleithu, aram tuila mathāda matui, matuikhavaila mi maleithuda malai mamanhao amang kapam chi. Awui azak chi rarsang mamanhao. Kala awui zingkum 11 chili kapamli thangkhanida mirror mayangngasak china, mingsen hi mayangngasakmana jide. Chithāda sālaga, khaleilaga, a chi tui matuipa phāhao. Chivang eina a hi psychologically thāda masāpai jira, ara chihokahai phāmeihaora da, Hungary wui eina khararnao psychologist bing khuirālaga ali khararchan vākasā atam tharan, aram tui senglāk eina matuishai. Ai mi hi kapā maningmana. Kha thālala ara rarhaola khuishokhaolu. Zingkum atam chitharan a hi 75 years kahaida sāya jida. Zingkum magali, phatop shimli zangkahai, political wui vang eina, zingkum chi maga kāda leilaga, phatop shimli zangkahai, zingkum 75, chiakha 55, phatop shimli pamkahai. Phatop shimwui eina ali chihoshokluida ana khi pokhala jila, i zatthaira, i makhaohaira, rivaike, o ili sāmathāmilu da mapomana kajida. Ana kahāng akhamang kapo chi khikhala jila, ili mirror milu, looking glass milu. Iwui azak hi kathā khala yangke da ana looking glass yanglaga, zingkum maga zangkahaiya, zingkum 75 kākahaiya mipā chi yangna. Awui azak hi sarkok eina leisai. Makhaotot eina, ana yang eina looking glass yanglaga chaphaowa jida. I Andres Tamas kaho mipā chi maningmana. I maningmana, i 20 years li iwui azak hi mathāmana, ara hithāhaira, yang eina chaphaowa jida. Hiwui kakhalatva khikhala kajiakha, leikashiyabing, aja ithumwui mirin Vareshi kasā hi marakhali looking glass khayang thāda aja ithumwui mirin khayang phāda. Vareshi hi meeting kā, Bible pā, seihā kasā, hithāng kachida sāda khalei khangachāna da makhuipaimada. Marakhaliya ithum saikora hi looking glass yanglaga Varivarāwui kharinga tui pālaga, iwui manglārin kali nganingda leikhala, khi sāda leikhala, kali zatda leikhala kaji hi khayang phāda. Andrew Thomas na awui mirinli chi yanglaga yang eina chapkahai, iwui azak hi mathāmana da kachap chi looking glass khayang eina katheida. Aja ithumwui mirin chapchānna Jeremiahna kahāng chi chiwui vang da. Ithum khalatta examine sāsa. I kali nganingda lei? Ithumwui Tangkhul yur kali nganingda lei? Ithumna Tangkhulna khi ot sāda lei? Tangkhul Vareshibing khi sāda lei? Aja i khalattana khi sāda lei? Iva khi otpamli nganingda lei? Kala i khi tui matuida lei? Kala i khi laa sāda lei? I khi nganāda lei? Kaji hi marakhali ithum khamachuk maningakha Vareshi mirin songza kala shitkasang hi mamataisangpaimana kaji hi mamalailākalu. Ithum saikora Varivarāna ringngasakkhangai mirin chi khikhala jilaga awui ningyāng khaung, ana sālu da kasā, awui khon nganāda kharing mirin chi Varivarāna ringngasakkhangaina. Chi maningakha mikumo ithum hiya sāda khalei saikora chi marakhali mashunglāk chithālaga, Israelnaobingna athumwui ningli khangasei makhalei Jerusalemli temple li kāda thang kachida phuphiya, thang kachida chili vāpamda. Athumwui ningliva ithumna sāda khalei Varivarā ningyāng ungra da khalei, Varivarā manganāngaimana, nathumwui laa khon manganāngaimana, nathumwui seihā kasā manganāngaimana da reject sākahai chi khiwui vang khala jilaga, athumna ot kasā eina athumwui motive ningphanin mamashungthuwa kajida chi. Manlāk eina kasā mi tarākha leida. Khararchan akha hāngga. Max Crusoe hoda mi akha leisai. Ava comedian da, phaolāk kahaiya. Comedian hi Max Crusoe kaho mipā hi, a khangarui hiwui competition sāra da sāya jida. Chiwui vang eina mi kachungkha rā jidala, ila awui thāda ara chi kasāli zangra da competition chili. Max Crusoe kaho mipā hinala kathā khala jilaga, azak hi disguise sāhao, morhā kasāng, kuisam kasānglaga, awui competition chili ala vāzanga jida. Judges bingna yanglaga ali third tāngasakhai. Ka? Mipā chili third tāngasakhai, khangateina a manmeikahai. Matakhak kahaida aja okathuili ringda khalei mirin hi chang, a masāli yanglaga third tāngasakhai, khangateibingna first, second khuihaowa jida. Aja ithumwui mirin Vareshi kasā hi, ithum kathāda Vareshi sāda leikhala kaji hi, ithum Varivarā kaho hiva wuklungli kapeo khayanga Varivarāna. Ramyun ina khi sāda leikhala kaji hi, iwui azakli, iwui otsakli mina yanglaga, iya, ava Vareshi thāya kaji machuk sālapai. Kha Varivarā wuklung khayanga Varivarā da. Chiwui vang eina aja ithumna ringda khalei mirin sāda khalei saikora hi wuklung katheiya Varivarā chili ithumna hamsanglaga mirin maringakha, kala ot masāakha, mirin hiva ithum makashungpaimana, kala maringphāpaimana, kala Varivarāwui mangāli ithumwui kakhalat maleipaimana. Chiwui vangna, chapchānna kahāng chi, ithum khalattana examine sāusa. Kala ithumwui pāng khangkāda Varivarāli seihā sāsa. Varivarāna ithumwui morei mapheomiranga kajida chi. Ima yur Tangkhulli, Tangkhulnaobing nathumwui morei mapheomiranga chi si chia. Kapāna jira dei. Morei pheomida ithum Vareshi kasā maningmala jipai. Kha Vareshi mirin hiva zatmamanda songza zatmamanlaga huikhami samphangkahai mirin china Varivara thāhaira kaji maningmada. Mirinwui songza zatmamanlaga Jishu Khrista ngaruimamanlaga zatlaga Jishu Khristawui acham aram ringkahai mirin Jishu Khristawui thāda aja ithum ngaruimamanlaga zatki kaji mirin songzana. Tarākha aruila songza zatki kaji leifuwa. Kha ithumna khalattana examine masāakha ithumwui mirin mamashungpaimana, matheipaimana. Mirinli examine makasāwui vang, ithumna Bible li pākhayang atam tharan, ithumna kachungkha thei. David kaho awunga hi Varivara a khalatta wuklung thāda, Varivarana leishilāk eina kapangkhui kahai David hi Varivarana somida mataisangmaman ngalā kachungkha khui, awui mirinli leiyālāk eina okthuilaga, thang zimiksho akha ngashun lungli pilaga, ngakarthuilaga, yangda chieina shanao akha, preinao akha ravai kasā theida, ana khi sākhala jilaga, yanglaga ravai kasā chi theilaga awui ningli khamathāng khamarāng rāhaoda, awui ningli examine masāthuwa. Shanaopava chi khipākhala vāhokhuilu da vāhokhuilaga, Bathsheba kaho shanaopava chili morei sāmihaowa. Agaharali raili chithithaoda. Thālala i morei sāhaira kaji a maphaningla kasai kapamshap chida. Mikumowui mirinli chida. Morei chaka hakta sālala awui ningli morei sāhaira kaji matheivākharar, maphaningvākharar, machuk machukkharar mipā chi awunga chi khipākhala jilaga David da. Varivarana ngathumraola, kala Varivarana kasai kapamraola. Mikumo ithumna morei kasā Varivara kasai mapamma. Nathan kaho prophet li marān chili chihovāda David li encounter vāsā chieina, ana khi sākhala jilaga, iya Varivarawui mangāli i morei sāhaira da, khukti zangda, a chonshi chonkak ngavailaga, kayāngli khoraili pilaga, a Varivarali ning ngateida chap ngachāda seihā sāda. Chiwui thili awui laa sem chi khikhala jilaga, Varivara nana iwui wuklungli zangkapeo yanglu, khayon khamāng leisālala nana phāshokmilu da, awui mirinwui perspective hi ngateithuihaoda. Aja ithum Vareshi kachungkhana iya Varivara, iwui mirinli nana somida ringda khalei mirin saikora, iwui wuklung hi kapeo yanglu sai Varivara kaji seihā masākhalei nga Vareshi katarākha zangda leida aja ithumwui mirin. Khiwuivang khala jilaga Varivarana wuklung kapeo yangsei chi, nawui otpam chi thāhaolu masālu. Nana ringda khalei mirin chi mamashungmana chi masālu kaji hāngpaishina jihaoda, iya Varivara iwui wuklung kapeo yanglu da seihā masākhalei nga aja ithumwui mi tarākha leida leida Vareshi mirinli. Khiwuivang khala jilaga, Varivarana wuklung kapeo yangsei chi, ramayon iwui khayon khamāng, nawui khayon khamāng chi Varivarana phāshokki kaji chi, Varivarana chi mi kachungkhana chiwui vang eina seihā kasāli iya Varivara, iwui wuklung kapeo yanglu sai kaji seihā masākhalei nga zangda leida. Amang maningmana awui naomayara Solomon. Varivarana somida hakmahālāk kahaiya Varivarana ali chak kachuida somi kahai saikora chi, awui mirinwui vang phaninglaga ngalā kachungkha khui, miramwui ngalāla khui, Varivarali makatheiya yurwui ngalāla khuimamanlaga, mirinli examine masāthuda, iya Varivarana ili kayākha somikhala chong. Ishāvā Davidli kala ili Varivarana somikahai kayākha hi chong kaji hi maphaningla mirin chi zatmaman zatmalaga awui mirinna kuplam song. Meomali khorumkhavai shim kachungkha sākha, awui mirin maishilāk eina kupsanghaoda. Examine makasāwui mirin, Vareshi mirin. Chimang maningmana, awunga kachungkha Bible wui chithāda leikahai rāshokhaoda. Aja ithumwui mirin chapchānna hāngda khalei chi khikhala jilaga, ithum maishihaira. Jerusalemli nganunglāk eina leikasā Israelnaobing, thang ngathor kathui chi Jerusalem mei thotda mihaira, ngawui kuphaira. Yaron ngalā khamathā kachungkha, awunga zangda kala chili kathemabing kachungkha zangda, kharuina hokthanglaga Babylonli ngakhunvā kahai chi phaninglaga, athum chili pamda leilaga, iya ithum khalattana examine sāhaosa kaji leiphok chida. Vareshi mirin aja ringda khalei ithum saikora, ithum khalatta examine sāsa. I kali nganingda leikhala, i khi sāda leikhala. Varivarāwui mangāli aja ithumna ringda khalei hi, marakhali examine masāakha, mirin hiva khilāk khala kaji matheimada. Pastor ministry la chi papama. Hili ojā khare pamda lei, hili pastor kachungkha, home evangelist, missionary la zangda lei. Ngashun ngayā marakhali ithumwui ngalang kazar hāngkhavai malei. Shim akhali yaowa, zat yang. Marakhali okathuiwui ngalang kazar hi marakhali imang pamlaga room li pamlaga, ya Varivarā, iwui mirin ina sāda khalei khilāk khala kaji, khamachuk atam makhalei thā kaji ngavālākda. Vareshi mirin aja ringda khalei ithum saikora, Varivarāna leishida lumasanda aja ithumli mirin mida khalei atam hitharan, ithum thang kachida ithum khalattana seihā kasā eina ngasoda examine sākhavai sāsa. Chithākha iwui khayon khamāng, nawui khayon khamāngna theira kaji mamalailākalu. Chimang maningla Varivarāna athumli chithāda sāsālala, ngashinmi kahai chiya khikhala jilaga, Prohowui makhangachei leikashi katang mavaimana. Awui lukhamashan katang mavaimana. Ngathor kachida athum chi tharchinga, nawui ning katong chi hakmahālāka da Jeremiahna kapiluishit chida phaningunglaga, ya Varivarā, mai ithumwui mirin makashungmana. Ithumna sākahai saikora chi khayon khamāng manga, kha thālala Varivarā nawui lukhamashan chi hakmahālāklamo. Nawui leikashi chi hakmahālāklamo. Varivarāwui lukhamashan chi fridge li hailaga ngathor khuikashok maningmada, ngathor kachida samphangda khalei Varivarāwui lukhamashan hi, hiva mirinli thang kachida Varivarāna mida khalei lukhamashan chi chong kaji hi athumwui mirinli chi kathei samkaphangda. Leikashiyabing, aja ithum saikorawui mirin, ithumna ringda khalei mirin, kala aja shokda khalei saikora yanglaga, aja ithumwui ayarli pamda khalei ithum Tangkhulnaobing, ramli pamda khalei Tangkhulnaobing, aja ithumwui mirin kali nganingda leikhala kaji hi, mai hila chila sākhavai kachungkha leisāra, kha hakmeikap kaji chi khikhala jilaga, ithum khukti zangda examine kasā phāya. Ithumwui Tangkhulnaobingwui shitkasang kachihān kali leida leikhala, kala ithum khalattawui khayon khamāng khi leilākkhala Varivarā kaji hi kaphā atamda. Ithum aja nathum saikorana theira, Facebook li khangateili pao ngayao zatda khalei, sāda khalei saikora hi phaninglaga, ya marakhali phaninglaga, ithumsa, ithum khalatta khayon khamāngla phākakhui atamna. Mili ithum ya hi hi da tarākha mahāngranglaga, kachichā khalattana Varivarāli examine sālaga ma i hi yonhaira chong kaji phaningkakhui thang zimiksho chi, Tangkhulwui mirin Varivarāna ngachei ngasakra. Chap khangachai mirin chi ringkaphā atam ngasāra. Wuk kakhanang atam chi, mirin chi khamanui zimiksho atam ngasāra kaji hi chi kahaolaga aja ithum mirin ringda khalei kho. Ithum chiwui vang eina aja ithum mirin hi aja chotsādalsa, ringphāra kala mathānra kajiwui, chiwui kachihān manga eina aja ithumna hithāda mirin ringda khaleina. Athang ojānala hānghaira, iwui kidney li ngalung zangda operation kasā phangā shikahaira. Iwui ningli seihā sāching kaji khikhala jila, ya Varivarā, iwui phasā vang eina i thang kanida i complain sāpaishina Varivarā. Nawui lukhamashan china shapa jiakha Varivarā i thāda khangmara. Kha okathuili mikumo sāthuihaoda, khanangda kazāhaiakha, mai ning kateola atamla leilāk kho, kha thālala Varivarā, nawui lukhamashan leida leilakha eina tangda chinala shapasa kajiwui ningli phaninglaga, i khalattana machuklaga, ya, iwui kakhanang kakazā vang eina Varivarānava kathāhaokhala iwui khamor eina hāngpaishina kajiwui iwui ningli tarākha control sāya. Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui leikashi kaji hi aja thang kachida aja ithumna samphangda khalei mirinna. Hiwui shongza hili i khalattanala examine sāmamānlaga, iwui mirinwui ringkahaiya mirin, ringvā kaji mirin saikora kapai yangla, ya Varivarā, nana iwui khayon khamāngla kaphāshokmilu kaji seihā kasā, aja ithumwui mirin, i khalattawui mirin, nathum khalattawui mirin chithāda ringda leira. Ithum saikorali Varivarāna somiranu. Ithum khanangching machimara, malung ringching machimara kho, chāra tāching machimara. Ringkaphā atam rārada lei kaji ithum saikora chi mamalaisa. Kha ringkaphā atam chi kathāda samphangra jilaga khalattana examine kasā phāya. Imayur khalattana examine kasā phāya. Ithum kali yonhaokhala chong, kali tātunghaokhala kaji kaphā atam chi ithum khalattana phākhui thang hon. Mirinva hithāda ringching machimara, ngacheihaora kho, ringkaphā atam rārada lei kaji mamalailākalu. Babylonli pamda khalei Israelnaobing zingkum 7 pamda athumna khukti zangda seihā kasā, ya Varivarā, nali malaiakha iwui pāng thihaoranu, ina malaihaiakha iwui khamor malei hina mamatuiara, mamatuitheiarano da hānglaga ning khangatei Varivarana khuisangmida, Israelnaobing zingkum hangmati Babylon wui eina ningkhān sākhangasak. Athumna latunglaga Jerusalem phākho sākaluishit, athumwui shitkasang mataisangngasak, Varivarana matakhak ot kachungkha Varivarana sāngasakluishit thāda, aja Tangkhulwui mirin ithum saikora hithāda ringching machimara. Ithum khalattana Varivarali ning ngateida hāngphat thanghon, Varivarana Tangkhulnao ithumlila kateokhala chuikhameiya thakli khangkārasei kajiwui kachihān eina ithum ringkhavai sāsei, seihā sāsei. Kala ithumwui khayon khamāngla ning ngateikhavai, hāngphatkhavai sāsei. Chi maningthura jiakha ithumwui mirin mamataisamphangmara. Varivarana matailāk eina hili leida khalei shitkasangabing nathum saikorali Varivarana somiranu. Ili thāda hunakhamanglala atam kasatsang khavai khamiva i ningshi kachangkhatei. Ithumwui mirin ajamang maningmakho, Varivarana mayāmida leiakha, seihā sāmingarokchingra, katommingarokchingra, akhana khangkāngaroklaga, Varivarana ngarānmi kahaiya mirinwui songza mavāshungrang eina tangda ithum zatrumching khavai sāsei. Matailāk eina ningkashi tuili hithāda hāngngaiya. Delhili pamda khalei Tangkhulnaobing kachungkha church la zangda, Shillongli church kasāli ngachonmi, Varivarana lumashanmida Tangkhul Baptist Church Shillong nathumna seihā sākhami manga eina church la sākhuida ara ringphālāk eina pamda leikho. Saikora hi Shillongna sātheihaoda kasā maningmana. Tangkhul katongawui seihā kasā, Tangkhul katongawui lan zangda sākakahaiya shim chi Tangkhulnaobing saikorawui vangna kaji hi ina shitsanga. Aja ina hili yangakha Shillongli pamda khalei naongarāla kazangda lei. Kala Delhili kapambing kaikha Shillongli ungkapamla leida lei. Ithum saikora Varivarana sākāmi kahaiya shim chi Tangkhulnao sir, Tangkhulnaowuina kaji hi ithum saikora mamalaiyasei. Nathum saikorana seihā sāmiching kaji vang eina aja church ministry hithāda zatda khaleina da khuilaga Varivarali ningkashi masotmingaiya. Varivarana ithum saikorali somiranu, ningshishi haira.